Bo December tal ni poila ma sal himba 1st December wo chini Kanchanpur ching yo 2-3 kilometer sa hakchal chini keha takhu ni nouh no hor wo brouh hamya, samung hamya tangnai rao bai khe phai ye bini nouh taingsi pai ye khunang ye thanng ha, thaoh phi ya bung mane tongmo mtai nouh rao pho no pah taingsi pai ye khunang ye thanng ha. Himba abo no nai ye, tini yo Kanchanpur ni Janjati Morcha thanng ye nai ha. Abo naimo ni loge loge wo sa ha brang bo nouh taingsihmo no tui ye tre opposition party rao bo no rajniti yo tnangmai ou, abo ni baoh ye nrao tikna khe ong nai hing ye sa ha. Tini 8 tarik December, media takhu rao no pho no joto no hambai. 1 tarik December wo je bo Monmonpui Road, Kolomjoi Reang song, boro wo bini mchoi mchu song ni zaga hing ye purbe, brao thing yo evidence pho no kagoj pho no tong ou, aboro nouh tang ye tong ni hing ye ro wo no brao tanglai ye tongja ha, din mojuri dine, gorib brouh. Abo no spo nini hor wo bo hing pho si ya, hor ni 12ta 1ta somoi yo phai ye brao nouh no taingphai ye ruhkhuinang thanng ha 1 tarik December wo. Akhe abo no tui ye chung tini yo investigation khe nai ha, khe nai ye asole brao pho no bo hing no samai ya, hing khe chung thana wo information ri ha, arokha doptor wo je jahate abo brouh rao aro wo kaham khe tongmai thou, kaham khe ye brao no nai khe nai man ba panda wo chung abo pho no thana wo application rao ri ha, abo baoh ye joto no kchaih ou jahate bo kaham kaham khe ye tonglai nai, santi sompriti, jahate bibad sristi ong ya ma dei khe ye, duskiti to khe thanng ha, chung brao no sning ruh ya, are hing pho no, duskiti to duskiti se, chung abo de hingma hing nai, abo baoh ye chung taoh buskang wo nirbachon 2023 Bidhan Sabha, bo Bidhan Sabha skang rao wo bibhinno rajnitik dol, je birodhi rajnitik dol rao bo no rajniti colour khe ni pho no chesta khe mai tongnai, kintu chung jahate santi sompriti khe ye Tripura rajyo wo kaham khe ye Kanchanpur basi joto no, Bru takhu rao no, Uaingsa takhu rao no, Chakma takhu rao no, bo no aini message, jahate chung Kanchanpur wo santi sompriti jahate bekhe bojai ye tongmai nu hing ye. Bini zaga hingmo ni ortho chung bini thing yo evidence nuh ou, bo bini kagoj, hing khe, hing khe abar hing bo rao totally bini bo asuh kagoj je mchoi mchu song tongnamo 1954 sal ni hoite bini boro wo jute land abo dei khe tongmo, pura evidence bini thing yo tong ou, sompurno bo bini zaga, kunu bo no keha pho sila mani odhikar kroi, abo baoh ye bung boro no tongthou, chung nai ou, kaham khe brao tongmai thou ro wo, arokha doptor, jahate bo no sohojogita khe ye brao osubida ong ya na dei khe ye. Hing khe bo kau sa ye no joto no abar kaham khe chung santi sompriti khe tonglai naima no asa akangkha laruh ye kau boro no aini pai ri ha. রাত্রে এখানে যেই বা যারা এই ঘর ভাঙচুর করতে এসেছিল, ওদের উদ্দেশ্য কিন্তু সম্পূর্ণ একটা অনৈতিক এবং ওরা এখানে আমাদের কাঞ্চনপুর 7 নম্বর বিধানসভাতে সাম্প্রদায়িক একটা সুরসুরি দেওয়ার জন্য এই কাজটা করেছে। আমরা এটা তদন্ত করে জানতে পেরেছি। তো সকল জনগণের কাছে আমাদের এই বার্তা যে আপনারা ওদের যে একটা নোংরা উদ্দেশ্য, ওইটাকে সফল হতে দেবেন না এবং সরকারের উপর বিশ্বাস করে রাখেন, যাতে আমাদের এই 7 নম্বর কাঞ্চনপুর বিধানসভায় কোনো ধরনের একটা অপ্রীতিকর ঘটনা যাতে না হয় এবং সরকার যাদের ঘর ভাঙানো হয়েছে বা এই ভিকটিমাইজ, ওদের প্রতি সহানুভূতি আছে, ওদের এই যে ঘটনা হয়েছে এটার প্রতি আরো ভালোভাবে ব্যবস্থা নেওয়ার উদ্দেশ্য আছে সরকারের। তো এই বলে আমি সকলের কাছে বার্তা দিই যে আপনারা কোনো দিকে নজর দিবেন না, এটা একটা বিরোধীদের চক্রান্ত এবং ওই চক্রান্তর উদ্দেশ্য আপনারা সফল হতে দেবেন না। এটাই বলে সবার কাছে আমি আবারও নমস্কার, ধন্যবাদ।